Prenez note que les services Radio Météo et Bonjour Météo seront déconnectés de façon permanente le 16 mars 2026. La prévision maritime est disponible via le système radio de la garde côtière canadienne. Visitez canada.ca/météo ou téléchargez l'application mobile Météo-Can pour obtenir votre information météorologique locale. Please note that the weather radio and Hello Weather services will be permanently disconnected on March 16, 2026. A radio marine forecast is available via the Canadian Coast Guard. Visit canada.ca/weather or download the WeatherCan mobile application for your local weather information. Prenez note que les services Radio Météo et Bonjour Météo ne sont plus en service. La prévision maritime est disponible via le système radio de la garde côtière canadienne. Visitez canada.ca/météo ou téléchargez l'application mobile Météo-Can pour obtenir votre information météorologique locale. Please note that weather radio and Hello Weather are no longer in service. A radio marine forecast is available via the Canadian Coast Guard. Visit canada.ca/weather or download the WeatherCan mobile application for your local weather information. Prenez note que les services Radio Météo et Bonjour Météo ne sont plus en service. La prévision maritime est disponible via le système radio de la garde côtière canadienne. Visitez canada.ca/météo ou téléchargez l'application mobile Météo-Can pour obtenir votre information météorologique locale. Please note that weather radio and Hello Weather are no longer in service. A radio marine forecast is available via the Canadian Coast Guard. Visit canada.ca/weather or download the WeatherCan mobile application for your local weather information.